Deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 1 tut 18 ciq kèní 23 ciq høqshaq tāshàì nø vdèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Yesu Kristu gvl yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shini màshvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlacè taqkèní góngshvng mø̀í we svng døm bǿà. Ang chø̀mpè Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmvyǿ rvt mvyø̀ ní ang svng gollv́m dvdvm lú ngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvda mò ke ku vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtánshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosep mè, nà svng vdv́nshìshaq mè Mari nø nvchø̀mmè washìlv́m lòng dang mèdè tiqshìni. Pàwalv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlacè taqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcì cèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe. Yarì shvngbe í yà ngì we nø vkàngpèí kàdvtutshú pè taqkèní shø̀n yà ngà kà dvhø mò we íe. Wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiq mè nø góngshvng mø̀í long nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuel tǿ lú ngòe wae. Wekà nø gvray nøngmaq nvng v̄le wakà íe. Gvray mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m vdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng vtoshì leq lúnnøng.